batuletera naho mbarana city. Amoson wagira mukuru w'entebe ya kabiri ahabwa akabare hamwe na Loans Officer wa Sako ya kabare nibo babire cyo kureberaho we bari kubatanasya ezi babire barundana. Okurugera hangenderwaho ya sente za Parish Development Model burumemba natekwa kushashura shiringi 15 za fomu hamwe no kwigura account mu banka bitwaba barengireho babihaho mutwaro ubwo kurambura abamemba. Nehiza sacura ece kintu okitwazo tunode konka kariza imwe ukamutira sacura yiba bashomi tumwine sacura yabenerereka ekiko cyokora yoje apaso ndwara ekande yereka gukoriki sini ngiye kumitana hateze arrestation purposes. yes hateze message. This one for what? For transport. Twashitabe twaje hacikwe hata abantu oke Loans Committee ya kuramba iyo yakugeneta yakubeta facilitated di bona shumuntu madarasi nguko na etoro rumurika vuna bona tarabona twayemese kumwe bona shi baragende sebye tumutunga opiki mukateka mutu abo mufite fuel hatwikizana ngo atiriso mutwara gumwe ndwaza kuri bibe Tukugira ngo icyo twari tukasaba abashoferi n'abana twaye decide our own twazara ngo jimahizo mutwaro no so tukakite ku meeting tukirizinga. Aba batirwa ha polisi yegomboro kora statement kandi abandi bayihanangiriza ubutakoresho biyona. so twabasha batwanishengereza ngo wakwa yaba yagira umururu pull back. I'm very happy chairman my town agency the hands are now finally off. Batumwe mu bujuru butuma kwihanga. Gasha kwa Timothy Mushabe.